Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 19 sma fu difrenti ministeria nanga difrenti tra wroko-orga kisi papira fu leri luku, leisi san den kari geo-analyse, dati wani taki leri den sani di satelit san de drai lon grontapu e seni kon na gron fu sabi san o psa nanga a klimaat, a weer, winti, watra nanga ala den sortu sani dati. Den sma di teki prati na fu a ministeria fu OW, LVV, ROM, Ruimtelijke Ordening nanga Milieu, leki fa den e kari en, ma ook tu SBBS nanga CELOS. Freida di psa de dan a Jeugdraad Sranan, Jeugdraad Suriname, hori en teristen pe den poti a tiriman di mu tyari a orga disi kon na fesi. Rajiv Gurdin tron tiriman fu a orga disi, Misi Gracelyn Amautan tron ondro ambrabasi, èn Misi Semilia Asanredjo tron teki-presi ambrabasi. A teristen disi teki presi na ini a bigi konferensikamra fu a ministeria fu dorosei afersi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi dongo gwe fu wan dei na a distrikti Coronie. Satra di psa de dan distriktskommisarsi fu a distrikti disi puru a duku di e tapu a nyun bord di e kari sma wan switi kon na ini, na ini a distrikti Coronie. Nanga disi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki wan nyun ten e doro gi Coronie. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki bun bigi sani o psa ini a distrikti disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.